Pan ddedd Wil lawr I gael brecwast un bore, roedd I fam yn brysur dros ben. Dyma lwy I ti, Wil. Cyma dy frecwast ar unwaith. Neis, mam. Gwag. Llywciodd I brecwast ar unwaith fel cwac bach da. Yna edrychodd dros ymyl I blat yn slei bach I weld beth oedd hi'n neud. Y funud nesaf lledodd gwen dros wyneb Wil pan welodd ddisgyl fawr ar y bwrdd. Teisen? Ie, Wil. Teisen I de heddiw. O, mam, gai helpu? Wel, o'r gora. Atebodd Martha. Yn gyntaf mi helpodd Wil I droi'r gymysgedd yn y ddisgyl ac yna i'w rhoi mewn tin yn barod ar gyfer y bopti. Yna, mi ddangosodd y tin I Martha. O, ardderchog, Wil. Meddai. Mae Mrs Pugh siop bob dim yn dod I de'r pnaw ma, a fi'n eisiau gwneud teisen arbennig o dda. A rwan, Wil, dwsin o letysan a dwsin o falwod ffres o'r ardd I ginio os gwelid i'n dda. Ac ystynnodd fowlen iddo. Gwag. O'r gore, mam. Fi Wil ddim yn hir yn ôl y letysan a chasglu'r malwod, ac wrth iddo fi nôl i'r tŷ fe glywai hogl ar deisan yn dod o'r popti. Yna mi ddechreuodd y ddau bwyll a cinio, ond rhywsyd roedd rhywbeth ar goll. Meddyliodd Wil yn galed, ac yna mi ddudodd, Hei, ble mae dad heddiw te? Ydi oedd I mam gael cinio? Na, cydi. tebodd I fam. Mae wedi mynd i'r farchnad a fydd o ddim nôl tan yn hwyrach. Mi anghofiodd Wil am I dad pan dynodd Martha bli chwythig y deisen o'r popti. Mi roi hi wrth y ffenest I oeri, Medde Martha. a chadw di dy fysedd oddi arni. Roedd hi'n amser hir tan amser te, ac mi aeth Wil draw I dŷ Sioni chwarae marblis. Pan gyrhaeddodd adre, roedd Martha'n aros amdano a golwg flin dros ben ar ei wyneb. Helo, mam. Dechreuodd Wil yn siriol. Lleidr, te dyma'r unwaith I mi gael y chwip dyn I ti. Mi ddysgai ti beidio dwy'n darn o'n heisan orau. Ac addeilodd Martha'n hys Wil a throi am y gegin. Gwelwodd Wil. Gwag, mam. Nes I ddim cyffwrdd ar deisen. Wil gwag. Paid a deud celwydd. Medda hi'n wyllt wedyn. Pwy arall allai fod wedi cymryd darn o'r deisen? Gwag fi, Martha. Medda llais y tu ôl iddi. A dyna lle roedd Hwmffra yn sefyll a golwg ddigon eog ar ei wyneb. Ti, Hwmffra? Medde Martha'n syn. Wel, ie. Medde Hwmffra. Ro'n i'n llwgu ar ôl dod adra. Wel, oedd at siŵr. Medde Martha. Achos sut oedd Hwmffra I wybod mae teisen ar gyfer Mrs Pugh siop bob dim oedd hi? Mi ddwedodd fod yn flin ganddi am roi pryd o dafod I Wil, ac mi dorrodd ddarn o'r deisen iddo yn y fan ar lle. Wedi'r cyfan, roedd ganddi hen ddigon o amser I wneud teisenau bach I de. Mi gafodd Wil ddarn arall o'r deisen gan Martha amser gwely, ac mi aeth I gysgu a'i fol yn llawn dop. Nos da.